Selamat pagi sahabat. Seperti yang Beli selalu tekankan, bila tanahnya subur, bila tanahnya hidup, bila tanahnya organik, maka apapun yang kita tanam pasti akan tumbuh dengan baik meskipun tanpa dipupuk. Karena akar memiliki mekanismenya sendiri untuk mendapatkan makanan dari tanah. Sahabat bisa lihat, sebenarnya inilah raised bed sebenarnya sahabat ya. Karena di bawahnya ini pun ini adalah betonan, jadi sebenarnya ini adalah media terbatas. Mungkin sekitar kurang lebih 15 cm sampai 20 cm media yang Beli gunakan untuk menanam tanaman bunga, dan pertumbuhannya sampai saat ini sangat terlihat begitu baik. Dan bila sahabat masih belum yakin, sahabat bisa lihat yang lain satu. Yuk. Nah, ini adalah jagung yang sudah beberapa kali Beli tunjukkan, dan sekarang sudah mulai menunjukkan baktinya, sudah mulai berbuah sahabat. Nah, bisa dilihat ini buah-buahnya sudah mulai berbuah. Jadi meskipun tanpa dipupuk dengan pupuk kimia sintetis, hasilnya masih luar biasa. Terakhir Beli pemupukan yang Beli lakukan adalah di fase vegetatif, yaitu menggunakan urea butiran organik. Ini rekomen sekali untuk sahabat. Silakan dicek lagi di video Bali Organik TV cara pembuatan urea butiran, bukan urea cair, urea butiran dengan metode organik. Jadi sepanjang jalan ini sahabat bisa lihat ada hal yang menarik di sini, yaitu Beli menanam jagung dengan jarak tanam yang tidak masuk akal. Jadi mungkin hanya sekitar 30 cm jarak tanam antara satu tanaman jagung dengan tanaman jagung yang lainnya. Satu lubang Beli kasih sekitar 2 sampai 3 butir tanaman jagung, semuanya tumbuh dan semuanya tumbuh dengan cukup baik. Tumbuhannya tinggi menjulang. Jadi hidupkan tanahnya, beri makan tanahnya, bukan tanamannya. Inilah yang Beli terapkan di jagung ini. Beri makan tanahnya, tanamannya pun tumbuh dengan sangat subur. Bayam pun jadi setinggi ini sahabat. Nah, tapi tujuan Beli sekarang bukan untuk memperlihatkan jagung, memperlihatkan tanaman apa, tapi kemarin si kecil batuk sahabat, si koboi cilik batuk, dan pada pagi ini Beli mau cari bahan jamu yang ada tumbuh liar di sekitar areal dekat hutan di bawah sana. Jadi pagi ini Beli akan cari salah satu bahan. Kalau bahan yang lain sudah ada di kebun, tapi bahan yang ini khusus yang benar-benar biasanya tumbuh secara liar. Jadi apa bahannya, Beli akan kasih lihat. Membela kebenaran, membasmi kejahatan, inilah dia Wiro Sableng. Sikapnya lucu, tingkahnya aneh, percis orang yang beringatan dan tak sadar. Dia selengean, tapi cinta damai. Wiro Sableng disukai banyak orang. Wiro Sableng, dasar Sableng, gurunya gendeng, muridnya Sableng. Melangkah menyusuri dunia, mencari arti kehidupan. Walau rintangan menghalangi, aku tetap dapat menghadapinya. Sifatkan tirai yang menyelimuti diri, meraih satu keputusan. Nah, nemu sahabat. Akhirnya Beli mendapatkan apa yang Beli cari-cari. Ternyata di sini, di daerah yang agak bertebing, habitat dari tanaman yang Beli cari untuk Beli gunakan sebagai obat batuknya si koboi cilik. Kamera bisa mendekat tidak? Sepertinya agak sulit sahabat. Gak usah, hati-hati. Matikan dulu kameranya. Nah, ini dia sahabat. Ini adalah yang kita cari. Memiliki nama ilmiah bernama Zingiber zerumbit, kalau nggak salah sahabat ya. Zingiber zerumbit ini merupakan salah satu rempah asli Indonesia. Dan ini sudah banyak digunakan sebagai jamu di daerah-daerah pedesaan sahabat. Dan di Bali pun masih banyak saat ini yang menggunakannya. Tapi memang yang tumbuh liar itu memiliki karakteristik yang agak berbeda dengan biasanya yang tumbuh atau dikembangbiakkan.
Zingiber Zrumbet ini sahabat di Bali disebut sebagai umbi gambongan. Akan tapi kalau di Jawa mungkin lebih dikenal sebagai lempuyang. Dan ini sangat manjur bila kita gunakan sebagai obat batuk, obat panas. Bahkan beberapa penelitian menunjukkan bahwa si zingiber ini mampu menjadi atau membunuh sel kanker sahabat ya. Nah, sudah diuji secara empiris, sahabat bisa lihat jurnalnya di Google, silahkan dilihat. Nah, beli tidak akan mencarinya banyak-banyak karena kita cukup mengambil secukupnya di alam. Kita gunakan, kita manfaatkan untuk menunjang kesehatan kita secara organik. Jadi jarang-jarang beli sahabat untuk mencari bahan-bahan herbal seperti ini. Lumayan sahabat, kita dapatkan segenggam penuh. Tapi beli tidak akan pernah mengambil segala sesuatunya secara berlebihan di alam. Jadi kita ambil secukupnya untuk keperluan kita. Jadi jangan sampai alam ini kehilangan daya magisnya sahabat. Karena apa? Karena di alam kita sangat bergantung. Contohnya seperti ini, ketika kita batuk, kita ambil obat batuk, alam menyembuhkan kita. Itu sebabnya beli mewanti-wanti kepada sahabat untuk menjaga alam ini. Karena alam ini sebenarnya menyediakan segala sesuatunya dan alam ini begitu baik. Sehingga kita bila mampu baik kepada alam, maka alam akan lebih baik lagi kepada kita. Lumayan. Ini adalah obat batuk untuk si koboi cilik. Nah, ini si kecil lagi kita olesi dengan beras kencur sahabat ya. Jadi memang pengobatan secara organik, pengobatan secara herbal itu idealnya itu pengobatan dari luar maupun dari dalam. Nah, kecil karena batuk pilek, jadi kita bagian luar tubuhnya kita baluri dengan beras kencur. Makanya jangan makan es kebanyakan, sayang ya. Jadikan pelajaran, besok-besok kalau makan es secukupnya aja. Kalau kebanyakan, ini bisa pilek kemudian batuk. Nah, sebentar lagi ayah buatin jamu yang udah ayah tadi cari di hutan. Oke, sip. Nah, ini dia bahan-bahannya sahabat. Sekarang beli akan proses. Yang ini, nah, yang ini sahabat ya. Ini adalah batang dari pare atau kalau di Bali disebutnya sebagai paye. Kenapa beli tidak menggunakan daunnya? Karena daunnya memang untuk si kecil mungkin terlalu pahit. Jadi beli gunakan saja batang pare, tapi bukan batang utamanya. Jadi bukan batang primer. Akan tapi ini adalah batang yang ada menuju ke daun sahabat. Nah, jadi batang daunnya. Bila ada daunnya saja silahkan gunakan daunnya saja. Kemudian yang ini yang tadi yang kita cari. Ini adalah lempuyang atau kalau di Bali disebut sebagai gambongan. Kemudian beli akan blender, beli gunakan air hangat. Jadi gunakan air hangat-hangat kuku. Nah, jadi blendernya itu sedikit saja. Bila nggak punya blender, sahabat bisa gunakan lesung. Jadi dicacak seperti itu, kemudian diperas, tambahkan air hangat, kemudian disaring. Nah, tadi beli blendernya sedikit saja, karena kalau terlalu lama, maka akan sangat hancur, kemudian cita rasanya juga akan super pahit. Jadi kasihan si kecilnya. Jadi kita bikin pahit-pahit sepat ringan saja, kemudian saring. Nah, kemudian tambahkan garam sahabatnya untuk menambah cita rasa. Jadi tambahkan garam secukupnya untuk menambah cita rasa karena ini rasanya pahit. Kalau dibikin tanpa garam maka pahitnya itu nyentak. Jadi kalau ada garam sedikit menyamarkan rasa pahitnya. Tapi kalau beli sendiri nggak usah pakai garam, langsung diminum saja. Nah, jadi ini sudah jadi sahabat ya. Dan penting juga bila sahabat sakit, bila anak sahabat sakit itu sahabat jaga makanannya, jangan makan-makan yang berminyak dulu. Kalau mau cemilan silahkan gunakan cemilan yang tidak berminyak. Seperti misalkan edamame seperti ini. Ini adalah edamame yang segar, yang sudah beli rebus, yang kemarin kita panen di kebun yang sudah sering kita bahas sebelumnya. Jadi kebun yang sudah rusak tanahnya itu, jadi edamamenya sudah bisa dipanen. Oke, cukup sampai di sini video beli kali ini sahabat. Mudah-mudahan informasi ini bermanfaat bagi sahabat yang sedang kurang enak badan atau keluarganya yang sedang sakit batuk pilek. Silahkan dicoba jamu ini. Mudah-mudahan lekas sembuh dan jangan lupa untuk selalu berusaha menanamlah hari ini agar kita bisa panen esok hari. Sampai jumpa lagi di video-video beli berikutnya.